ngar er ngii a Reklai me a governor, me tirke el cheldebechel, tirke el ngar er a lmuut el bebil a cheldebechel. Ng di sel domes tir el dmak el oureor er a tekoi er a beluu, klebokel. Uaisei. E a Beliliou a uaisei, ng ngar er ngii a kmal mesisiich el cheldebechel el ngar er ngii. Ua Ngerabelod me a Tatirou. E a Ngelekel Maksis, already ki dmak el meruul a betok el mekekerei el ngerang, ng di I wanna make sure te mesisiich el meruul a ngerechelir e mo dmokl er a beluu. Me ng klou a ultutelel. Sel ua el bo mongelolem er a agenda e Tulik a resechelid. A Merikel, me a Siabal, me a ngii di el beluu Taiwan, Australia, tirke el sechelid. Kired el mo kerekikl er tir. E at the same time, kired el bekeu el olengit a ikel dousbech er tir, le ng tirkang a uchul me te sechelid a ngar er ngii a sorir er kid. I see. Yeah, it's give and take, it's ng diak el one way street. Me ng ngar er ngii a sorir er kid a uchul me te ngar tiang. I see. Yeah, me ng kede mo bekeu, e omes a ikel ngelsengesed, e osiik a ikel ungil er a beluu, olengit, ng diak de bo lolengit el kmo tia mo ungil er ngak, mo ungil er a kmung, mo ungil er a rechad el rokui. I see. Sei kid a klou a ultutelel, e a kumes e ng kot el klou a techall. Er a, especially er a taem el Merikel a telkib el chelebangel er a Sina. A uchul me a resoldau a di mekerker er tia el chelecha me kuk er a Beliliou me a Ngeaur. Aike kid a techall el ngar er ngii, di sel bebil er a taem e kede mo kmal mekekerei el mondai el oltuil er aike kid e stop a meklou el techall el mei er a beluu. I see. E sei kid a ta er a kumdasu er ngii a se ng kired el make sure a rechad el rokui a kumdasu a uchul me ng mo er ngii a mondai a diak el well informed er a. I see. Di sel metitir a rechad el rokui el me bo mdengchokl. E sei kid a kulekoi er ngii involve everybody. E de sodia a klungiolel me aike el kuk kngtil e merekong e de decide el rokui, e a kumdasu e ng diak a chad er tir a ungil tekoi. Oh, I see. Ng di blechoel ngar er ngii a bebil er a tekoi el diak bo lungil mesang a rechad er a beluu, me ng di ngar er ngii a ultok, e kede lose out er a ungil techall. Me ng a kumerang el mo er a sechelid a kmal betok a ngeso el sebechir el meskid, e ng di kid el kired el kmal mo kerekikl er tir. E because a medad er tir sel lemei. Ak melekoi el uaisei, ng di chelechang a ki ngar er ngii a kekerei el project el kemam el prepare a comeback. Te kmal er sel. Tirke el rokui el specialist el mla mei er a hospital er a ministry, tirke el sechelid el mei a kmal di kekerei el trip el tuobed el otak a teblo er ngii e mo comeback e barbecue. Sel lorael me a mo remei ng diak el sel lobes. E sel ngar er ngii a ongit, tekoi er a secher, tekoi er a ukeruul, tekoi er a kar. Ongtil sel lebong. E sel lebong. Te remember. Te remember. Me ng sei kuk er ngii, me kekerei el tekoi el kuk sebeched, ng di kired el kerekikl er a sechelid. Ka obong e, I know that you know, el uasei, ng ngar er ngii a ua ia el kora di ngecher a delongelir a klobak me a remelengilt me a sebechem el lodak a ikel rengrir a rechad er a Beliliou a klobak me a remelengilt er a mo er a Olbiil er a Beliliou, ng sebechem el ngoititerir el mo dmak e merekong e chudelii a beluu e merekong e sei ka kid a list of things that we have to do and let's move forward el oba sei kid el kltarreng me a omengull er a delongeled e sola e ng sebechel a beluu er a Beliliou. E sei kid a kmal soak el mo dmokl er ngii, e a kumdasu e sei a, you know, it's the most important thing that we need to do. Ak medengei, ng ngar er ngii a rechad el kuk diak el sorir a kbong, ng ngar er ngii a rechad el kuk diak el oumerang. Ng di a klou a ultutelel a cherrengelel a majority er a beluu. A lsekum kede me tirke el ngar er ngii a rechad el kuk di diak el sorir, e ng kuk di diak el sorir, ng diak a cheldechullel. E ng di kede osiik a klungiolir a beluu, e a lsekum tia, ng di ua tia el sengkio, a lsekum a rechad er a beluu a decide me tia kid a ungil, e de bo, e a lsekum te kuk uasei ng diak, e ng at least ng ngar er ngii a option. Option. Oh, me kau a mong el option. Yes, ng ngar er ngii a choice. Sei kid a klou a ultutelel. E ng a sel one number 7 er a agenda er ngak e Elias, a new ventures, a ikel beches el siobai me a beches el opportunity. Ng diak sel di melemolem el uasei kede di mo dmokl er a beluu e merekong. Ng kuk di repair e maintain a status quo. Aika kid a betok el techall el merael mei, me kede omes e uasei kede mekerang e encourage er a rechad me ng te, you know, you move up a tekoi er a siobai e ng ngar er ngii a remekesai el chad el ngar er a Beliliou a medengei a Ngirakebis a ngar er ngii a hotel er ngii, me a ngar er ngii sei kid a storyboard, ngar er ngii a Barrett, Alex, Boston, a Dekroi a ngar er ngii a ikakid el mekekerei el rentals er tir, me a desk. El limited a rooms er ngii, ng di mo er ngii a klou el kemeldiil, ngar er a beluu, ng di mo bechachau. I see. E betok el tourist a sebechir. Me aikakid a bebil er a ikang, we need to encourage more infrastructure el kuk support a tourist, improve er a beluu. As a business, a loumerang el uasei a competition a kot el ungil. Sel bo el ngar er ngii a choice er a rechad er a beluu, e mo ungil a service. Betok a ngesengesel a beluu, el ngar er a Beliliou el metemall a mlim e ko ngasech er ngii a bilas e oba el mei a Oreor. I see. Metemall a ice box er kau, me ko ngasech er ngii e oba el mei a Oreor. E kid a mekekerei el tekoi el omdasu el uasei, kired el mo dengchokl e omes el mo kede mekerang e ng kmal mei a beluu. A blechoel bebil er a taem e ng sel lebekik er ngii a rechad el uasei, e lau kuk mo er kemam, mo ngmai ikang e kemam a mekerang. I see. Te uasei bai, ng diak, sei kid a diak el sal soak. Soak el mong e dosiik a techall e make sure a rechad el rokui a ungil a rengrir, e ngike el kuk meduch er a ta er a siobai, encourage er ngii me lungil me te ta el merael, e lak de compete el destroy a service me a community. Sei kid a dirrek el ta er a tekoi, toktang, kemam a assume, ng diak el exist, me a lechub e ng dirkak el omuchel er ngii, a ta er a kmal klou a ultutelel er chelechang a dissemination of information el kirel a me momes a se mo sebechem develop er a website. Right. Er a Beliliou, me aike el tekoi el mdung, omeruul a ngar er sei el website er a Beliliou, me a dirrek el promote er a Beliliou er a tekoi er a klekangkodang, a tourism. Me bo lsebechir a rechad el directly el bo er a website er a Peleliu State, e merekong el omes aike el rokui el available, el techall er a ureor, accomplishments er a state. Sei kid a kmal kumes e ng ta er a klou a ultutelel el ng tia el fiber optic er chelechang a mla ngoikid el mo teloi er aika el betok el metekokl el beluu er a beluulechad. Mo omes er sei kid el uasei ng a lsekum ng diak e mrellii. Uaisei. Oi. E a kmal klou a ultutelel, tia el social media er chelechang a kmal mereched e keep people informed. Me ng mera klou a ultutelel a sei kid, at the same time, dirrek el mla er ngii a tekoi el kirir el omuchel er a radio station, sei, mla er ngii a sesei el grant. Sei kid a dirrek el chimo er a kuk di kekerei el a sel bo er ngii a subed er a beluu e te oba sel fire truck el merael el subed er a, kuk ngar er ngii a, sel dirk ngar er ngii. No. Oh. Ngar er ngii a kekerei el radio station er a state, kuk sel di monitor a beluu, me te oba subed, that's nothing wrong with that. I see, I see. Oh. Sel mo dmokl, mo dmokl. Ng di ngar er ngii a ikakid el techall el kumes, me kaingeseu e mo dmokl. E a sel ua el ak mo end a ikel kumdasu. Ng di ta er a kmal kirek el smodii me a rechad er a Belau el rokui. A ikel ua el kuk ngerechelek. Ak mei er a Belau me er chelechang. Ak mle er a private practice, omes a smecher, ngar er ngii a clinic er ngak, mo kuruul, mo minister, me ngar er ngii sel uldasu el mo, ak mla mei er a ikang, e lak mo er a Beliliou me a tang e mekerang. Ak di sel tilii, a uasei ng soak el mo omes er sei kid el uasei ng sebeched el kudmeklii sel primary care el mo ungil er a rechad er a Belau el rokui, including a Beliliou. Ng di ngar er ngii a, ak mla cut down a temek el ngar er a clinic. You know, as you age, you have to prioritize things. Me chelechang a di oumesingd el ngar er a omotk. E once in a while, I step into the clinic. Ng di, yes, elii me a Tuesday, I did operations. E continue el omotk el ngar er ngii a ikakid el procedures el kuk diak a rechad el sebechir el remuul. So I have to do it. I see, I see. Me ak mla mo dmu er a rechad er a beluu er a Beliliou el uasei, a lsekum ak mo er a deruchall, e ng diak el sebechek el remuul, ak ngar er a beluu el meruul, e continue el meruul a ikel ngerechelek el ngar er a. E a ta someday mo sebechem el di ngar er a Beliliou e omotk. Actually, that's the whole idea. Be able to equip a ikel basio me sebeched el kuk remuul a bebil er a ureor. Ngar er ngii a bebil specialized me kired el di ngar er a ureor el remuul. Ng di, I'll continue to do that. Ngar er ngii a procedures el diak a ngodech a sebeched el remuul me ak meruul. I see. Yeah, and I'll come in the last 2 days I've been doing. Me ng diak choit a ikei. Chimo er a bebil er a dau kuk oumondai. Me kau, e le kuk mla mesa me a Beliliou, ka dirrek el chad el meruul ngerang. Oh, I see. Yeah, e di soak el mo smodii el uasei a ongit a mlei. Ng Beliliou, ng di ng kuk, a ngar er a beluu el kumes er ngii kmal ungil, organized, me a rokui me kuk tia, kede kaingeseu. Ng diak me a chimo er a tekoi el kired el kid a chad er a beluu a mo understand. A Ngeremlengui a any time of the day, e ke mas er a compact road e mei er a hospital. Oh, e a Beliliou, Oi. A lsekum ng klebesei, me a omengua toktang el nguu el mong me le ngar sei, me a lechub e ke oureor el governor e ngar sei, available 24/7. Yes. Me a lebo er ngii a kais el meruul a tekoi er a ukeruul, Yeah. And you're right there. Right there. It's more beneficial to the state of Peleliu. Yeah. Yeah, well, there's a lot of benefit to it. Me ng ikei kid a ua el kora kmal mla rulang me ng a kongei el uasei ng sebechek el mo meruul er tiang. Di sei kid el kot el klou a ultutelel e tulik sel mla sel mo er a meruul tia el ureor, di ng chetik el ngar er ngii a uldesuel a chad el uasei ak mo loltit er a kmo ng tang, a lechub ak mo compete against somebody, tirka di chedak e obekuk e rokui. A klou a ultutelel a sei kid kede mer tiang, e mketeklii me a beluu me aika kid a soad el mo meruul. E mo loia a ngkled, e a beluu a decide. E a lsekum a beluu a kongei, e ng kede kaingeseu. E a kuk lak, e ng, you know, aika kid, you know, endless a, No, but at least you gave option, eh? Yes. Me ng tirke el kuk diak el sorir tirka el mo er ngii a option er a rechad er a beluu. Ng uaisei. Well, me ng aika kid a di mle soak el kmung, e mereng a sulir a rechad er a Beliliou, sei kid a Sebadong er a bo kultur, te mle betok el me dum. Ng ngar er ngii a one er a kmal klou a ultutelel el ker, el remechas a uleker er ngii. Uasei a lsekum ng ngar er ngii a governor, ng sebechem el rullii a di kekerei el mo er a Beliliou me sel lemad a chad e lak di kuk tobal mo er Oreor e kuk di tobal el remurt el mei e ng dirrek el kmal chetituokel. E a mo er a di kekerei el ice box. I don't see why not. Lsekum ng ngar er ngii a ungil dispensary, ungil hospital, ng mla me diak a sebechel. So, aike kid a bebil er a ta el sebeched el kuk di rullii me di te maintain, e mekesai, te mekesai el chad a. Ka hal, oi, kmal ungil question, e le ng diak make sense el nguu ngka el mla mo smecher el chad el nguu el mei er Oreor e mo ngar tiang e mo ba el mo kmal costly, e. Oi, sei. Ng di ngar er ngii sel mle kot el ice box el di mle for a rechad a ngar er a chelsel, el oklalo er ngii a government el se er a take a rua uchelel er a chelsel a open a mo er tir, e se kumes e ng medechel el diak a chad el ousbech. Aike kid el container er a hospital, el ngii me freezer container. Ngii a, e ng dirrek se di ask a ua Belau transfer, ngii, aika el ngar diak el mei aika freezer. Basically, di ituti, e ng oureor. So it's something that we have to think about. One reason, uchul me te oba a chad el mei a lsekum ng ngar er ngii a kuk investigation er a rebulis. I see. Ng di even then, e ng sebechel a rebulis el mo investigate. Ongeru a kuk ngar er ngii a preparations er a morgue, e sebeched el osiseklii a. Ng ungil el uldasu, ng di ng diak di ikel di kede mo meruul er ngii er chelechang, kede kmal mo dengchokl e involve a rechad el rokui, e decide el kede domes el uasei, a lsekum kuk di one el chad er a ta el rak. You know, what's the expense? A maintain er tia el klalo, e orurt er ngii, and all that. Me ng le ng betok el chad a mei el mo er a New England Hospital e mo smecher. Ng di ngar er ngii tirke el ta el kuk mad er a beluu. Me ng ungil el ongit, e ungil el uldasu, e kid a kmal mo ungil subii, e kudmeklii a lsekum ng ungil. I see. E kid a kuk mle, sei kid a mle one er tir a rechad er a beluu. Yeah, other than that, e ng a rechad a dilu bong. I see. At least two el mlo dmak, ak ngiluu sei a idea el uasei, okay. Te mla kongei me a uchul me ng soak el mer tiang e kuk smodii a tirke el ngar er a Oreor me a beluu er a Belau el rokir. E a uchul me ak mle di ngak el ta er chelechang. A soak el mei me keteklii tiang. E maybe next time el mei a kuk ngii tirke el supporters or whoever, me te kuk mo uldesuir. Mo uldesuir. Yeah. I see. I see. Sei kid a. Anyway, ng sebechir el call er a 488-4949, a lsekum ng ngar er ngii a comment er kemiu me a lechub e ng questions, somiu el otobed el mo er a candidate, Doctor Roberts, e sola e mcall er sei kid el 488-4949, e merekong e mo ker er ngii directly. A dang, e. Okay, chelechang e kau a completely ke back to private. Yes. Sel ngerchelem a rengum e Doctor Roberts, se er a bo er ngii a beches el administration, kuk beches el chad a mlo er aika el ngerachel, ng di sel team er a EOC er chelechang el rua Kapar me a Riter. Se kau a childelii e merekong e ke tuobed el merael e mle mesumech, e le ng kuk system el ngar er a chelsel a mo el uaisei. Me ng ke merael e tir a melemolem el meruul er tia el ureor er a bek el ongedei el ureor, 8 o'clock, and they're doing a good job. E kmal mesaul. Mesaul sel service el 30 e disseminate information er a beluu. Sei kot el klou a ultutelel. Even though I was out, e ng di mengedecheduch er tir all the time. Oh, I see. Ng, you know, klou a ultutelel, we're still basically in the pandemic. We're getting toward the end. Tia el selbechakl. I see. And we're slowly opening up. E ng di, you know, mera el klou el service a omerirelii, e kede di mereng a saul. Mereng a saul a Rubak Dios, mereng a saul a rechad er a EOC, me a re partners er kid, el ngeso kid el mla mer tiang. Di, you know, just, ak blechoel el uasei kede ungil a rengud, kede mla merus el rokui. E mla mo klou a rengud. Ng di kired el dirk telkib el lak. Ng ngar er ngii a three things el dirk ngar er a uldesuek, a kuk tekoi er a ukeruul. A 18 and below a dirkak lorus. E betok a high risk er tir. Kede lebo, out of shape. That's one. Ongerung a tia el variant is still going all over. E a lsiseb e ng dirrek el sebeched el kuk mo affect er kid. It's basically there's a surge worldwide er tia el variant. Kau ke bekeu el Well, ng diak kubdak. A ulak melekoi er tia el tekoi. Se er a bo lenguu tia el beluu er a uase repatriation me a lechub e ng diak. Betok el ngar er bab el chad er a kabelment, rubekul Belau, me a chesil Belau, governors, me a almost 90% er tia el beluu a went against repatriation me a lechub e ng kau. E ka mo dengchokl el mo a sei, let's do it, le ko ua sei kid el klisiich el ngar er a eungel a llach el uase om declare tiang el uase tia kid a bo doba. Ng diak a ngodech el ngar er bab er sei. Kau a oba sei kid el klisiich. Me ak kmal ulengei a kmo se ngka, ka hallekisau el uase ngka el Doctor Roberts ng mo medakt er tia el pressure, e. A lechub e ng kmal di mle kau me a president ke make a decision, the president a concur with that decision, and you went for it. Ng di se er a uchei er a omstart er ngii, e kom mla rullii a jumeng el nguu el mecherei el mo uase, tia kid a blechebechel a ureor el bo doiak ngii, kede selbechakl, e diak, e ngoititerir a rengeleked me a rechedad el lmuut el mei er Belau. Me aike el teblo el skoki el dultobed el mo melai er tir er a Guam el mei, se mle idea er kau. El dimlak omedakt, me a uchei er a uase kau ke bekeu el chad. Tia el beluu a mla mekiis el kmo no, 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 le te medektang e ka mla se bo el mo klou a rengmiu, e tia kid a plan, o, e kede mo er a quarantine, e bla, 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 bla. O, me tia kid e tia el selbechakl er a after 1 year, e kede dirk zero positive er a COVID-19. Me kau kmal bekeu el chad el make a decision. Kmal mesaul el mo uaisei, let me tell you the truth. Ng diak bekeu, you know, di meduch el lak lorrenges a rechad el meduch. Yeah, let me tell you, tirke el ngar er a EOC, they're the best. A Riter, a Gafar. And you know what they do? Te dengchokl er sel, you know, every day. A omdasu el mo tirkang a di dengchokl er sel ngar er a loruul. Di tirke a ngmai el information, partners er kid a beluu, WHO, CDC, a Merikel, me a rokui, e otektak. E ngak a oker er tir, e tir a uase aika kid. Me kede omes aika kid. So basically, they're the ones who did all this. Ngak a di mle coach or umpire or whatever. Di tirke kid a were the really on top of everything. Me kede mereng a sulir. E a kumdasu e sei kid a klou a ultutelel, you don't have to be good at everything. Ng di obviously a techall a rechad el responsible el meduch er a ureor. I see. Sebechem el ngar er a, everything gets done. E me ng mera er ngii ng diak bekeu. Ulebengterir a rechad el meduch er a ureor. Se ng diak, one of the hardest decision that you have to make is, right. It's very hard because you're going against Olbiil, a Mesil Belau me a rokui. Get to a point, kede offer a dengua er kau, e uase, meluluuch, uase, hopefully nothing happens. Rubak. E le ke daon e smecher e kede medei. Oh, I see. Yeah. Ng di ikei kid a, you know, sometimes you have to take the risk. Ng di calculated risk. Oh, I see. Ng ngar er ngii a klou el melekoi, kede omes er a situation around us, e decide. E sel kot el bottom line a rokui el tekoi el doruul er a beluu er a chelsel Belau, a capacity er kid. Hospital a kekerei, mekesai a dongu er ngii, e a retoktang a kmal mekesai, me a nurse a mekesai. Me ng so we can do everything in this room, kede overwhelm er sel capacity er kid, e ng we fail. Le sel decision e Doctor Roberts a involve a lives of everybody in this country. Yes. Me ak uase ka hal e de sel ngka el toktang, se a lsekum ng go ahead with his idea, ngka ngike el ta er a bekeu el chad. Me kede di mlo kau me a da President Remengesau. Basically, you know, it was the right timing. Le ng, even though pandemic is coming up, di mle telkib el sebeched el ongei. If it came toward the end, maybe not. Le Guam a, basically they shut down. Sei kid a dolengoi er tir el mei a Guam a dirkak el uasei me kede ousbech a rechad er a Guam el screen a rechedad e tir a smecher e keep er tir. Keep er tir e a rungil a mei. A rungil a mei. E a few months later, no way. Omdu me screen a rechedemam, ng diak kemam a mechesang a rechedemam. Okay. E er a sei kid a partner kid a Taiwan el kmal ungil, e now they're going through some hard time, again. A ta er a tekoi el kirem el nguu a Medal of Honor er ngii, omko kede soldau e tia el tekoi el mrirellii a knguu a Medal of Honor. Sei a highest el award el receive er ngii. Sel uasei, airline a se no. Diak ki mo oltak aikang. Me a tia el no, diak ki mo oltak aikang. E kongei a uaisei kid el ong, ka msodis, kemiu el keraem ng ululau er a mo ta el chad er a Taiwan a ngar er ngii a connection er ngii el mo er aika el diall er a omenged, e kom ongasech aika el klekedall. Se ta er a kot el mle smart move, ka mo uaisei se kemiu el keraem er sei. Ia, Tulik a uchul me ak melekoi el uasei ng kired el kot el kerekikl er a sechelid. Bebil er a taem ng kmal mekekerei el tekoi. That you do. E ng tirke kid el sechelid el ngar er a Taiwan, sel lemei we take them fishing. And then we got to meet, kuk meet er a bebil er a rechad er aika kid el Katswoseng me a. Oh, I see. Me a sel ki mlo er tia el klalo el ngasech er ngii, a lengar er a diall, it takes about almost 2 months. A lebo er a skoki er a China Air, e bo lolsiseb er ngii. A di te mla nguu el mo er a airport, e bo lolsiseb er ngii, 2 inch e ng diak a sebechel el soiseb. Me a airline a se no, me ak melekoi er tirka el uasei mnguu a ikel bilel er aika el crate, e mluut el olsiseb er ngii. A lenguu a rokui el bong, e ng kmal di few millimeters e ng diak sebeched el mo skoki, me te uasei no way, ng diak. Me ak mo er a ikel sechelid el ngar er sei a ko uasei, what about the fishing boat? E ng uasei, really? Okay. E merael el mo melekoi er tirka kid el sechelid a omenged, ongesechir a diall er a bo tutau, e melekoi, ongesechir a bilas er a omenged, e merael el mei. Se mle tela el klebesei el kmeed er tia? 7 days. 7 days. E me ak kungel a ngar er ngii, mdu er tir me lengai a ikel klekedir a omenged el rokui, e lengar er a sel lemei el lorael, e lengai a ikel sorir ngii el lorael. A lechub a leke, a ltoe sel diall er a Ngemelachel el ki mo siuekl er ngii a ambassador er a Taiwan me a Senator Nakamura at the time. Tia di chimo el bilas a omenged el di bechachau, ng di aika kid el mesil a kldoi er ngii, e drill a chad a omekall er ngii. Te kmal di mle dechor sel side er a bilas, e okerd a ikel klalo, 30 minutes, e te lmuut el mekedokl e mla el mo er a Taiwan. Tia ua 2 weeks el go back and forth, eh? Back and forth. E at a fraction of the cost er a skoki. I see, I see. Ng di, ng diak di ko, kumes er a ko sei, ko kora di lmuk e merekong e remuul a ikel mengasireng el tekoi. Diak, a kulekoi er ngii el partnership, me bebil er a taem me mekekerei el tekoi, ng di se, you know, when it comes to it, you know, they come through. E sel bo mdengchokl e me, what did you do to this guy? Nothing. Ng di mesa e te mo er ker e me, di, when you call them in the middle of the night, they jump. Ng di, a uchul me ak mo kired el kerekikl er a sechelid. Yeah.